¿Has escuchado hablar de las grabaciones que unos científicos captaron hace algunas décadas que muchos afirman que son los sonidos del infierno? En 1987, un grupo de científicos en Siberia, liderados por el Dr. Asakov, excavaron un agujero de más de 14.4 kilómetros de profundidad, buscando estudiar las placas tectónicas. En este descenso habían equipos de medición sensorial y toma de muestras, destacando un micrófono que captó estos sonidos que escucharán a continuación y que muchos catalogan como gritos y lamentos del mismísimo infierno.